Good morning everyone, welcome back to my channel. Tabuk khe chwng oro buma bwsa asukjak, ama khe oro mai songwi paikha, tabuk dal songwi paikha. Tini phungni chini songmung aswkno ayang gas thapao tei mungsa mui songjak. Phantok bai alu bebak twi bok sermana bo. Sakla bwsao kisa swkang thuma bwsao. Bwsaka hai khe sari yakhunwi twi hai kha tabuk mwkha rok surwi. Bo ko tamni kamo horo chaya bwla. Hwnkhe bo phung ai kheno sari rw. O be bolo bolo. O bolo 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 dustomi wngjak pura kepleng khe. Kolok khe se suja. Dudun dun baba dudun dudun samo. Dudun dudung dudung dung. Toke de klai nai si. Wngko dal songwi tikhlai paikha ama. Baja khaikha. Mister sino phone khai call kha ang bo tini le. Baja khai miya da, tam chana musung pai twi miya da hine. Bajar bar, hwnkhe tak khe bajar khai twi hai khe. Ama khe ekta nokhola pharwi tong. Yang tu ta, oro to bwdwi oro. Bisa khe sakla bwsani gana, sakla suti khe kam talangwi tong. Oste, oste. Tamo bo chakhumra chicken sasla. Nai to butta baba. Nai to khale. Nukya ang khe aphuru tam khaye no ha. Nai to baba hai kalai ba. Aro simi kisa dak. Kono ya bo. Kaham no bla. Bisingo tight waisa no. Abo mangso rok bai khe thik wngkha ta. Bisi to kwrwi de kaisa. Buro. Batima. Batima log tini chanai. Batima bisi din tong khe. Wngya. Kangrong. Jinga, jinga, kya pasi thogo. Nai phai diba, mano sala tam tam bazar khai tokha. Lubiya. 150 kului da. 150 kului da, bosok swbai nai la baba. Bosok swbai nai khan sai mano. Oh, kului. Thik tong bwla. Ama khe tak sakla bwsano biscuit charwi tong. Babu akon bo tak kisna khe joto nai fan tola aslai kok sai tong khe hai khe. Ang songwi paiya nai nai phaikha. Ang oro tam tam ready khai nakha thonang no waisa phunugan. Mui kotor bai alu ko salami paikha ang oro. 150 baja khainai jebo ani favorite. 150 ang sob somoi hai khe baja khai markhe thokjago. 150 baja khainai tabuk yang korea thok ri rwkha, thok kuphur. Hwnkhe batima rugwi tikhlai tongkha, thanda hwnkhe moso wngwi moso bwlwi paisinai. Mukhum chok mui bo wngkha wngna naikha. Bono khe mai khurui kisa ri si rwkha, hwnkhe baja dongkha nai bosok tei kisa tongkho, amo bai tei kisa baja khaigrana. Oro hwnkhe ang batimano swnamwi tonwi rwkha. Mono tak moso wngwi moso bolsinai. Mukhum chok wngkhe kam paikha hinwi saimano ar ha. Onekjon borok kaham kaham tongo, jebo bo jaga susi bwla mano abo se nai tongbaio. Tamo waisa mukhum chok, waisa mui koitroi, kintu i mung sanano Debbarma rok sao mukhum chok, ar chini ayang Tripura, chini ayang tamo ani amani para o phaijing borok khe mui koitroi hinwi sao. Tabono waisa ang buphuru jani i mukhum chok mui songphuru samani onek jon onek rokom no comment khaikha, hwnkhe o borok kaham rokno tabukno saima rwkha ta. Mung sanano mungni mungtham bumung wngwi mano jeni side o je abo bujina nango. Sakla bwsano aman thani ri rwkha, songbai phaikha ang bo tabuk, babu tak bazar o thana naio, yang tabuk yang thutai tisagrana, chini thutai taphano tisajaya kho tei. Bisa o phaijak wngkho oro asugwi tongo. Thutai tisa baikha, ar sakla bwsa bisano jolijago bini cycle no hinwi. Hinwi chirigwi tong. Ang khe ang ko mai khurui nakha, mai cha sinai. Phantok baja 150 baja simi nakha. O mukhum chok khe diboro chasiwano. Mo khe phantok bai alu berang buti khaini saman nongno yabo. Dal to ang chayano. Batima mosideng, batimano salami simi tongkha nongno phunukha mosideng diboro deng sinai. Maisa bai marang hantarok buya kono oro phai rok twi sakla bwsani bagwi ri order ri tongmani ta osani bagwi hwnkhe oroni babu song to rwnai busu song rwnai ta ayang busu song bo rwnai oroni busu song bo rwnai khe thanai bosoro khe oroni babu pai rwkha ano rang rwkha ta pai rwdi hinwi. Ang bazaro thangwi pai twi phaikha ta. Ayangni babu song khe thanai o, ano order ri rwdi hinwi sakha, sakla bwsani bagwi khe order rina hwnkhe taklai khe oroni babu song order rwdi hinwi sakhe order ri rwkha, ar ayangni babu khe taklai bazarni pai rw paisina. Hai ta khe order ri paikha, ar pai bai tani ang khe soi sok paikha, ang order ri rwmani, miya receive khaikha ta. Khe nokno vlog ni bising rok twi phunuk le ang olo osani tam tam shopping khaikha, aphuru o video phunugwi risiwa. Baba no twi tukui chari muthwi rwkha he. Ama bo, yang ang baba no chari muthwi se twi tukui haikha, Mister Singh bo tak bazar ni phaio. Bukhar kal nahari dolaijak. Thaka bla sawa twi. Newspaper pori tongo Mister Singh. Oko watwi wai tongkha. Nokha, ama, nini abo sikan sikata. Ha? Kisi, nokha si somliya, atomsa si watwi wai rwna nukho. Wai tongkha tabuk hinkhe. Bisi khon tongla hinkhe chini. Chila ni hakor pungwi thangano. Aswk jotwi no. Atwi yang joto yang side ni je twi tongmani joto twi kosogwi yang twi mang thangbai. Kisisa ni bagwi watwi wai tungphlari kalangwi thangkha. Khe phungai je nong nang phurungmani batima rwgwi swlamwi tongkha, abono tak moso degi moso buli rwgana bo mai chai gari twi okhorwi thangnai. Ama khe tak sakla bwsani gana rogo kha, khe ang khe nok huk pharwi phaikha. Khe miya to nok hukha ang, abono tini khe barinda simi hui rwnai tuna thana aswk. Babu to khe nok hui maya. Babu hino protiti rok hwnna nang. Sabta waisa hudi, salni saltham pore waisa hudi. O babu je ayang bazar o thangwi phaikhe, phaikhe ni yang o barinda ni fan tola jwrainani rok nani khe babu no osubida wng ta. Hingkhe tak ang oro he moso sogwi si tongkha. Moso sogwi abono ulo khe pema soga. Mister Singh khe chini khato phai rohoi mobile thwngwi tong. Moso deng bai khe mai chanai hinwi ta. Oko moso deng bai khe, moso deng bai. Bono rwkha, bo mai chai tongo, babu khe kono hani doi bai mai si chai paikha. Ang yang moso deng deng sini, ama yang bono ar babuno mai ri rwkha. Tola thujak tongmani sakla bwsa, oko tabuk khe saka thui tongkha, ang oro rohoi tongmani khe ang bai baksa. Bo wansugwi tongo, tabuk bo ani yak saka thu hwnwi. Hwnkhe ang ani yak saka muthwi pore khe kul balis no ri rw to chikon. Hwnkhe bo wansugo abo ani yak no. Hwnkhe ang tabuk twi tukui haikha sakla bwsano tei phirasa oro haikhe muthwi kalangwi. Video no edit khai sebori kalai thaka o naimane. He ram ram wifi kwrwi khe miya 10 tarik tongmani, miya bo ang horni 8:30 o video upload khai, tini 11 tarik, tini bo ang horono upload khaini, miya bo haino sarik di boro 3ta rok hoite mono hai net kwrwi no sai miya, o tini bo tabuk tami tongo 4ta bajinani koi minute baki. Net kwrwi ang twi thana swkang no video save khai nai manla net kwrwi khe tini bo sai miya horni koita bajani net phaino hai khe sang video upload o ma bo ai tini khe miya khe ordek upload o kha tiksen bagwi upload wngya tini khe upload si khai manliya kisa phano khe abono norok nukha na miya 10 tarik video net khe upload wngmani hwnkhe tini bo 11 tarik he ram ram khe tho tabuk mai chai nagana mai chai kha ar ama hai khe aswk thang hai khe tini roi baya diba 3ta mwtai rw aswk thang misti rok twi chai paikha mwtai bosong. Amai babu khe kor aswk kok salai tonglaio. Thuma bwsa kha ani sakla bwsa. Thuma bwsa kha ang mai chai tongkhor bwsa o. Ako mo sakla bwsani juta ama nwng mo buphuru pair phaikha mo. Bosa kaisa puruna thani osan swng pair phaimani sakla bwsa kaya. Tini phungayo bono ang i juta kana nai bo aswk khe kapkha juta kana si soya tongmai tonjak. Hingke abo thonokno phunuk ang juta kari khe sakla bwsani reaction tam bahai. Morok khe buma bwsa sini aro phailaio. Bwsai miya juta khibi kalang abono sunan phaikha na. Kari rwkha kono han juta sakla bwsano bo tabono e e wngwi tongkha. Beraina hini sawi si juta karu. Tamo khe bo juta kakha no ang. Juta kanan soya bo no. O sapro juta kari. E ulo ulo bo ulo ulo bo ulo. Juta kamon bagwi hayung. Watwi wanani nokha somwi tongkha, bus phai bathao sabajani. Okhna naio na. Chwng khe tak yang ashram phaising phailaikha, o bisa chwng cycle chalogwi tongo. Ayang Nongra no ha kosom Udaipur phaisi. Yang khe hai bo hai nokha kusung. Ordek jora si nokha kosom. Na baba? Huh? Sakla bwsa khe ko baba hinjak. Iya! Juta bo kajak. Kari loi khaje tongo, sapur bono juta kari bahai khe tikhlainai ba. Hai hinwi. Nini bung tamo? Nini bung tamo? Biltu kakon nini bung tamo? Hindi. Cycle chaklai tongo. Nokha naithotok wngwi tongkha, nahani. Somoi waisa no. Ani naithotok wngwi tongkha haya da. Geti gayang musuk. Ada chari te hega tabuk no talangnai hai sini ra asromo. Kiha chari talano kabiri ke tata ri tong. Ar naidi o khum bwswk naithotok wngwi tongkha. O khum. Aro phangsa, oro phangsa. Chini aro tongmani. Chini aro nok tani paikha ta. Sanjagwi satara si sogwi paikha. Ama tak yang sakla bwsa chari tongo, ang sakla bwsa leng tong bwla wngjak. Ang khe yang tak film nai tongo, Jersey film. Shahid Kapoor ni. Ele baba. Nana phai nana gamjai tongkha tabuk. Ang khe tak bo film nai tongo, paisukya kho. Mar khe naithokjak ang film. Saimya sab khorok bwswk, bwswk naithokjakno. Kintu ang naithokjak suk film. Jebo buini real story no film khaimani. Film naibaikha. Ama khe sakla bwsani bagwi ata songna nai tongo. Tal mistri nakha tabuk khe on gwi nai tongo. Sakla khe yang rohorjak. Baba khe. Baba. Oh. Baba na sari rwkha tabuk. Obo sari ama oro mokol rwkha lepin khaya no hinwi. Ama serial nai tongmani go bau phaikha khela nai hinwi go khela. Khela thepai rwkha tini Sri Lanka bai Pakistan hinkhe ani tini aswk bwkha kwrwi nainani tang khe nok saimano India thwngkhe se naina muchung. Sakla bwsano sakma sika mokol rwkha ira ama. Baba nono nana oro mokol rwkha. Oh. Madam. Lepin khaya nai nai mokol da wala baba le lepin si kaliya ani ma, ani ma lepin si kaliya bole. Ama ta hagis twi ko oro tonwi rwphaikha genji. Genji chumni mani ja kono kaisa horo batam. Tak sakla no hagis rok genji rok kandi. Ama nai muthutu hai sini kang yang thutai jari paigan. Than thui de, nanami thui than. Ama saklano muthugra thu. Ang hai sini thutai bukhrai paigan. মামা আছে তোমার, মামা আছে। হ্যাঁ? Thuka sakla bwsa, mokol hwnwi. Sago naibo thuya, yakung naibo thuya. Bono khato mokolo yang bono kwbagwi gan rwchabwi khichwlang bwthwbwi se thumo. Miya usuk din haikhe thuka bwla haikhe tini bo haini naikha ta bujikha ta bono je yathego sago nai tongmani bo thuya. Hinkhe mokolwi yakung sakao haikhe yak rwi bono khichwlang bwthwbwi. Phikung rok hai hai khai se thuisio. Ama bo oro achukjak tabuk se khela nai tongo babu bo. Borok tini khela paiya se mairok chaglak hwnkhe thang tak ganti nogo thangkhana tabuk tamo khaimani chana horo mai chanani bagwi. Pressure cooker o khe ama mai songwi paikha. Ang kunu khulugwi nai tongo. Ama batima mosodeng. Ang maljago, ama khe yokjago pho. Ama khe phati chamani bagwi yokjago, kintu maljagwi khe amani tak horo tongo. Oro dudh, oro dal, dal muthungwi paikha. Fridge khulugwi naigana, tabuk tamo khai chamani chano. Chakumra tongo, chakumra to kaisa kamni bagwi twmani si, kintu o kam tini wngliya, khana rogo chathotok. Kangrong 150 tongo, ang 150 baja khai chanai, phung ayo bo 150 baja, tabuk bo 150 baja. Aswkno tongo sio 150. Baja khai mang ang chakha, ang 150 baja khe market thongjak. Hwnkhe kangrong baja kwnwi se khai ano. Oro khe toktwi, toktwi baja bo khainai babuni bagwi. Phungaini phantok bini bwtwi tei suk tongo. Khela paiya kho tabuk bo, eko nai tongo. Sakla da thujak, babu khe mai chaliya kho, toktwi baja simi chai tongo, ang toktwi baja khai rwkha tabuk. Ama bo mai suk hinwi batima mosodeng tei toktwi baja bini mai twi aswk kha. Ang khe ang ani bagwi tabuk khai tongo. Kangrong baja khai tongo. Toktwi rwgwi nakha twisang. 150 baja khai paikha, haikhe mairang rwgwi 150 nai paikha, aro mai khuri khe sinai. Tabuk kangrong baja wngkha paikha. Aha, tai oko papor duita tongo, papor duita baja khainai, aswk tongo sio papor tei kwrwi kha. Kai pai. Mairok chai yakrok suya khwnwi. Tabuk khe oro phai aswk phaiya. Khela tei kisa tongkho, ar tini Sri Lanka jitinai Pakistan khayoknai. Hingke babu bo tabuk bo nai tongkho. Ama bo oro aswk nai tongkho. Nono tei kisa kok sajaya kho, Mister Sim biyang thangkha norok to sanja simi nukya. Sanja jora twi rok tukya hwnwi bo tini borok dol tongo. Ang baksa thangkha khe sogwi sogwi ako tak phone khaimani call hai bi 8ta mura rogo wngkha na. Sogwi khe phone khainai ni sao borok tini aro thangwi tongnai. Ano phone khe nogo phani kisa kam tongo ta aboni bagwi thanglai. Dol kotorma se thanglaimani. Haini bagwi norok bono nukliya. Hingkhe tho tini video aswk jora no. Khana tei kisa kwtal video twi norok bai to tini malainai jotono hor kaham kaham nuk.